Wir saugen weiter aus. Also Frage. Ist. Nein, bleib da. Wir sind. Oh Mann. Wir sind ja weiter in den Docks, oder? Das ist schon, das sind die Docks. Sind es verschiedene Gebiete? Jetzt muss ich mal gucken. Docks, Pembroke Hospital. Das sind alles verschiedene Gebiete, okay. Aber wir wollen, wo ist die Karte? Hier ist die Karte. Oh Mann. Wir gehen mal runter zu den Docks. Oder mach mal. Wir könnten natürlich auch schnell die Nachtschicht machen. Die Hauptmission. Die ist ja auch direkt hier nebendran. Wir machen mal kurz die Hauptmission hier. Noch schnell, weil die ist auch wirklich hier direkt vor unserer Nase. Hier drüben. It's locked, all right. Hinten muss ich rein, gell? So. Ah, guck mal, sogar mit Ladescreen, das ist ein eigenes Gebiet. Ich habe mich mit Creme ein bisschen eingedrängt, so mit wunden Hölzalbe hier. Deswegen habe ich überall jetzt halt Creme, weil ich irgendwo rangekommen bin. 100 Punkte nur dafür, dass wir hier reingehen? Oh. Hier ist was. Definitiv, wenn ich schon sowas im Hintergrund höre. Und hier altes Blut liegt. Ist doch hier definitiv irgendwas. Kann ich hier irgendwo was mitnehmen vielleicht? Ich habe irgendwie das Gefühl, die Leichen sind nicht mehr tot. Ich habe so ein bisschen das Gefühl, die Leichen sind nicht mehr die Leichen. Na, sag ich doch. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. I cannot enter. Mhm. So ein bisschen den Verdacht. Hatte ich ja schon. Allein so mit den Hintergrundgeräuschen, weißt du? This key will surely grant me access to the basement. Was? Ich habe irgendwie das Gefühl nach Aua. Und der ist gerade ganz frisch gespawnt. Und schau mal, das sind neue Blutspuren hier über so ein bisschen. Okay. Balls of Mars, fortifiers. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate, and that might prove itself useful.
Der wässrige, reichhaltige Blutprobe, widerspricht sich das nicht? Wir haben jetzt den Schlüssel für die Leichenhalle. Hä? Wo ist er hin? Hm? Und wie wechsle ich? Wie wechsle ich die Waffe? Schießen, ja. C. Okay. Falls es knapp werden sollte, weißt du? These scowls feed from corpses and the husks of animals. They're not after blood. Falls es knapp werden sollte, habe ich mal die Schusswaffe noch mit dabei. Da ist ja auch gerade einer rübergelaufen. Hier ist sonst nichts. Da ja, das... Macht Aua. Die Skulls. So. Ich gucke mich hier weiter um. It's locked, all right. Oh. Amputationsmesser. Okay. Lass uns mal das angucken, was das ein bisschen kann. Wenn das schon so angepriesen wurde. Blutaufnahme. Achso, das ist eine Blutaufnahme. Ja, da beiße ich doch lieber. Ne, da beiße ich lieber. Da beiße ich lieber zu. Ich traue der einem Leiche nicht, die dort liegt. So, nochmal leer lutschen. So, und da ging es ja da dann raus, oder? Genau. Das war das hier. Ruh dich aus zum Entwickeln. John Doe.
Ja, schieß doch mal auf ihn, Alter. Wo ist er? Okay, wir haben ihn. These skulls can be so ferocious. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. Ja. Gut, dass ich die Waffe noch ausgewählt habe. Tempting. Alter, gut, dass ich die Waffe noch ausgewählt habe. Das wäre sonst echt problematisch geworden. Das wäre sonst richtig problematisch geworden. Gibt's hier sonst irgendwas? Nö. Okay, haben wir den hinbekommen. Gegen Erschöpfung her auch so, ja, gegen Erschöpfung. Ja, was? Analysieren. Upp. Wässrige, reichhaltige Blutprobe. Ah, guck mal. Gegen Erschöpfung. Kann ich jetzt auch herstellen? Einmal halt nur. Ja, einmal. Ah, guck mal, Erkältung. Lungenentzündung. Der war jetzt stärker als erwartet, Alter. Damit hatte ich nicht gerechnet. Unser Charakter hat recht, wir müssen stärker werden. Na komm her. Können wir jetzt da raus? Ja, jetzt können wir die Tür von innen aufmachen, sozusagen. Aber er hat recht, wir müssen stärker werden. Deutlich stärker. Aber ich will nicht schlafen, solange ich denen die Medizin nicht gegeben habe. Weil das bringt uns sonst nichts. Weil das wird ja schlechter. Oder denen geht's ja schlechter. So, wir sollen das Dorothy bringen. Achso, wir können übrigens mit Thelma mal quatschen. Hey, Thelma. Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. So. Müsli-Riegel. Tell me, Thelma, what do you really know about vampires? I saw one and he saw me. I watched him hunt and kill. I saw his terrible wounds heal as his victim died. And then I knew I was saved. You mean you actually saw a vampire? Here in London? Yes, and it has been the answer to my pain. I must drink and kill to regenerate my decaying body.
I am a vampire too. Mhm. Mm. Du bist dämlich. Was du hast. You have no idea what problems your claim could cause if heard by the wrong people, Miss Howcroft. You must stop this nonsense now. Why fear the truth? Strange things live in the dark, Dr. Reed. Strange and ancient beings that were here before this island even had a name. I'll leave you, Mistress of the Dark, to your nocturnal activities. Aber wir haben doch nur Dorothy hier draußen. Less resignation and more determination. I know I don't. Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Nee, du bist. Nein, nein, nein. Goodbye. Du bist. Nee, ich soll Dorothy Crane. Dorothy Crane. Edgar? Hier, okay. Piper? Ah, Dorothy. Ist da irgendwo? Hier. Finally, you've returned, Doctor. Did you find anything of value? Yes, Nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. Okay. I'm all right. Don't waste your time with 1700 Punkte. Also ich könnte ihm das natürlich geben. Good evening, Mr. Goswell. I'm okay. Wie gebe ich das? Drücke E beim Gesundheitszustand. Do you need any help? Achso, I'm afraid I may, sir. Medizin geben. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. So, jetzt hat sein Blut mehr Wert und er erholt sich jetzt. I Okay. have to go now, sir. But don't hesitate to contact me if you need any help. Nice. Wir haben... Doctor, Es bringt halt auch 25 Punkte, aber... Wähle sie mit Bedacht aus. Ja, das ist wichtig. So, wie haben wir an sich unseren Gesundheitszustand hier? Also er heilt und ihm müssten wir auch noch was gegen Erschöpfung geben. Ansonsten geht es allen gut. Was schon mal nicht schlecht wäre. Das heißt, die verschlechtern sich nicht. Please, Jonathan, come in. Fascinating, is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body, biology's penultimate frontier. The more we explore its boundaries, the less we're able to trace a clear line between life and death. You, my friend, have a foot in both countries. The view must be vertiginous. It's at least as vertiginous as chatting about vampires with you, I would say. This must be all so new to you. This area of town, the hospital, a brand new life. How stimulating it must be. I wish I could share your enthusiasm, Dr. Swansea. But my condition defies scientific categorization. Undead? Unalive? Immortality defies logic. I cannot express my thrill at this serendipitous turn of events. The world's most eminent specialist in blood transfusions, a vampire. One might say a gift from heaven. There is an absurd poetry to my situation.
physician, heal thyself. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. I'm not some doe-eyed student, Edgar. I understand we both have something to gain from this relationship. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Her ladyship is certainly near the tents outside, tending the sick. You can't miss her. Look for someone impossibly delicate. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Okay, du hast doch bestimmt was zum Looten hier drin, oder? Mhm. Briefe. War nicht so wirklich Sinnvolles. Ich könnte mir auch mal alle anschauen. Natürlich. So. Aber ob die was... Habe ich nur die paar... Ach, guck mal, die zählen jetzt angeguckt oder was? Und die hier? So. Ah, guck. Der ist jetzt auch angeguckt. Aber habe ich... Gibt es nicht mehr wie die Sammelobjekte? Ich habe doch gerade noch andere Briefe eingesammelt. Wo sind die? Weil vielleicht kriege ich auch Hinweise dadurch für Leute. Guck mal, weil die werden nicht dann so orange. Einfach mal angucken. Weil viel kostet das Durchklicken ja nicht. So, Schlüssel zur Notunterkunft, Schlüssel zur Leichenhalle, Schlüssel zur Keller der Leichenhalle. Wo ist die Notunterkunft? Okay. Blutiges Tagebuch. So. Das auch angeguckt. Okay, warum zeigt sie jetzt nicht mehr alles angeguckt? Keine Ahnung. Auf jeden Fall haben wir es angeschaut. They're a company of professional vampire hunters. Guck mal. Guck mal. Guck mal. Ich krieg gerade richtig viele Hinweise. Ich habe gerade richtig viele Hinweise gekriegt. Hier. Boah, nice. Müssen Sie Briefe vielleicht wirklich tatsächlich mal alle an? 5000 Blut, krass. Aber weißt du, wen ich hier vermisse? Hier, sie ist die Stütze. Dorothy the Crane. Sie ist die Stütze von dem Gebiet. Was Bedenkliches. Guck mal. Richtig gute Hinweise gekriegt. Die zwei kennen wir noch nicht. So, nach einer zierlichen Frau sollen wir hier gucken. The flu took my dear wife, Emily. I take comfort knowing we'll soon be together again. Mr. Rainfield, that's no way to talk. You're in good hands here, and we'll be up again soon enough. Now do me a kindness and get some sleep. I'll be back round later. Your words are kind, the blessings of an angel. You're the sweet, sweet lady of mercy.
Good evening, Dr. Reed. It's a pleasure to see you again. You seem surprised. Dr. Swansea has brought me up to speed concerning your recent appointment to Pembroke Hospital. You're a the lady who saved me that night, before vanishing into thin air. I remember you from the pub with Dr. Swansea. Indeed. Allow me to introduce myself formally this time. My name is Lady Ashbury. I remember you well, in spite of the brevity of our encounter. So it seems our Dr. Swansea does indeed have a fascination for creatures of our constitution. Dr. Swansea is a remarkable man. Dedicated, one might say, obstinate? He spent years compiling our bestiary. I hope you're more disposed to answer my questions now. You must have countless questions, but our rather urgent matter first. Swansea has explained. My cover, if you prefer, has been compromised. Have any of the patients given you trouble? These poor souls have so little left to live for. I do my best to ease their pain. The world would be a better place if it were cared for by women like you. You make me blush. I am simply a necessary evil. Pardon my boldness, your ladyship, but I have questions concerning this condition we share. As a newborn, your hunger for answers is rivaled only by your thirst for blood. But the questions need wait. I'm a scientist. My trade is in the deciphering of mysteries, and I need information to feed my mind. I will gladly answer every question you have, but first, prove yourself capable of resolving my predicament without eating the culprit. Dr. Swansea has commissioned me to be your agent in this matter. You could start by explaining what's amiss. These past insufferable weeks, I've been the victim of extortion. I've made a first payment, but the blackmailer grows greedy. I must refuse his most recent demands. What are your expectations? Please be precise. As the newly appointed surgeon of this hospital, you are in an excellent position to ask innocent questions and deftly learn the identity of my blackmailer. Who would be so foolish as to threaten you? A kindred spirit. Even if it were the case, and I highly doubt it, a vampire would have asked for something more valuable than money. My suspicions lean toward a patient or their family. If we're dealing with an ordinary criminal, surely you've the means to deal with it yourself, if I may. As immortal tradition doth dictate, all fangs and hypnotic eyes ablaze, the blood would run like a river. That's what I hope to avoid. Violence has a tendency to spiral out of control. Please continue. Every detail is essential. I'm your man. My embarrassment in this matter is eclipsed only by my shame at having put the hospital at risk. The threat from our anonymous scoundrel is clear. A list of dates. My visits coinciding with the dates of suspicious patient deaths due to massive blood loss. Is it true? Now aren't you the blunt one? We both are afflicted with a thirst for blood, Lady Ashbury. That is our nature. By vocation, we also have reason to visit the hospital. Logic dictates. In all honesty, I'm not simply a patron to the hospital. My visits serve a dual purpose. Dr. Swansea has been treating my condition with a revolutionary technique of blood transfusion. It seems you are a specialist in the domain. I'll take care of it. Do you know where I should start?
If that was the case, I'd settle the matter myself. You could talk to our local gossip, Harriet Jones. Not a pin drops here without her hearing about it. I'll meet that woman now. My life, as others know, is in your hands, Dr. Reed. I'm sure of your discretion, but I do fear your powers of persuasion will be put to the test. When this is resolved, I'll be your obligé. I'll answer all questions in regards of your condition. Okay. Aber was ich machen wollte, weil ich es vorhin gesehen habe. Aber unbekannt? Der hier. Warte mal. Kann man hier was belauschen? Ja, kann man. Die hat mich gesehen? Guck mal, da kann man was belauschen. Da hinten. How can I be sure I'll not find your unconscious body in the house again? I promise you, you'll not find my unconscious body. For God's sake, how can you say such a thing? How can you refuse to listen? I tried to warn you for so long. No, I won't let my only son die. You promised me you'll stay alive. Your son lied to you, like the whole world lies to us. Ich sag doch, ich habe den Verdacht, der hat sich versucht zu erhängen. Da haben wir wieder was rausgefunden gerade. Die waren vorhin schon mal beide kurz weiß. Deswegen wollte ich schauen, ob ich die von außen irgendwie belauschen kann. Genauso wie ich es bei der hier drin versucht habe. Aber es geht auch nicht. Okay, wir gucken mal auf die Karte. Den Pressure. Sprich mit Harriet im Krankenhaus. Harriet ist... Ich glaube, die, wo wir nicht rankommen, oder? Ja, jetzt ist da offen. What is this? Who are you? Get out of my room. There's no need for alarm, madam. I'm Dr. Reed, the new surgeon. Preposterous. Dr. Reed, you say? I don't want some bumbling intern. Where's Dr. Swansea? Halten Sie den Mund. Beruhigen Sie sich. Please, calm down, madam. I assure you that I am highly qualified. I'm just back from war duty. How brave. Threatening an old defenseless woman. You know how long I've been a patient here? You've picked the wrong fight. I'm Harriet Jones. Harriet Jones? Indeed. I've been meaning to have a chat with you. You know what goes on here better than any other patient, I gather. Oh, better than any patient, nurse or doctor. I've seen so many vile undertakings. I heard there have been some despicable goings-on. Was there a case of blackmail? Blackmail? Wait. You're investigating something. This isn't a social call. One of those incompetent cunts slit a poor sod's vein. If I didn't know better, Miss Jones, I'd be inclined to say you enjoy this type of idle gossip. God's honest truth, Doctor. It's just the way it is here. Most of these bitches would let you freeze to death Gesundheit. getting you a blanket. Du reagierst ja schon wie ich. Danach, boah. You seem to know more about the goings-on here than anyone else. Beware, Miss Jones, in case suspicion should fall on you. That's it. Blame the old and infirm. I see those little bitches' greedy little eyes. Just waiting for me to pop off they are. Nein.
I assure you, madam, this is not an investigation into a possible medical error. Debauchery, then? Nurses Crane, Hawkins, Brannigans, whores, all of them. They can't keep their legs shut. I've seen them scratching slutty sores. Really? Well, if you have irrefutable proof, I'll not have the staff behaving in such a manner here. This is your business, Doctor, not mine. But I swear one of the nurses is cavorting with some man on hospital hours. Thank you for your time, Miss Jones. You've given me something to go on. See you on the next round. Aha. Kann ich einfach nochmal... Ich habe Fragen. Now. Well. Etwas Verdächtiges bemerkt. Have you noticed any suspicious comings or goings? It would be a great deal easier to make a list of things unsuspicious in this house of charlatans. Come now, Miss Jones. Surely it's not that bad. Have you no eyes? This hospital accepts all manner of souls, regardless of origin. The proper sick cannot heal. Ein bisschen recht hat sie schon, also. Wenn ich so an uns denke. Everyone here is very capable. I have not seen any instances of unprofessionalism. Thieves and murderers, the lot. People have gone missing here, you know. Poof, without a trace. Puff, without a trace. Weshalb sind Sie hier? If you could just tell me why you were admitted. It's terrible, Doctor. What with a pain in my chest, coughing up blood, and I get awfully tired. Wouldn't be so bad if I hadn't lost my house and all. I see. No one comes to visit, you know. Not even my own flesh and blood. Ich soll mich richtig hinsetzen. Okay, Trio. Mach ich. I'll come and visit you shortly. Hey, ich habe schon eine ganze... Und Wassermaschi, ey, ich habe ja schon eine ganze Flasche weggemacht. Nur zu meinem Besten. Ja, ja. Sagen sie alle und dann schmeißen sie einem die Klippe runter. Ohne mich. Da hat was geleuchtet, da muss doch was zum Bluten sein hier. Ach nee. Auch was abhaben. Wenn du willst, ich habe drüben Sandwich. The patients and staff might know something. I'll start my investigation with them. Rein theoretisch macht es schon fast Sinn, alle nochmal abzuklappern und zu schauen. Weil ich ja so viel über die Bücher noch herausgefunden habe. Und an sich sehr viel herausgefunden habe. Ein Teller Spinat. Okay. Ich traue ihm nicht. So. So, quatsche ich nochmal mit ihm. Nur Spinat oder auch noch irgendwas anderes? Hier drüben schön so ein Baguette, Schinken, Salami, Käse, also Tilsiter und Salat, Remouladen, Soße. Why do you feel responsible for the injury, Thomas? What really happened? I wasn't disfigured by any German shells. It happened during my leave. It was an accident. Wozu die Lüge? Why lie about it? Come on. It's one thing to come back disfigured by the Germans, and it's another to get injured in an accident that could have happened to anybody. Beauty is not everything, Mr. Elwood. Says Mr. Prettyface. Hinweis fehlgeschlagen? Nein. Tell me what really happened. I went with a Ja. Ich habe dem ohne Gesicht gesagt, Schönheit ist nicht alles. Dead drunk I was. The hotel was a shithole. There was a fire that night. Did you start the fire? Were you trying to avoid going back to the front? That's not uncommon, you know. No. It's just that I was asleep when the flames reached the room. The girl was long gone. Bitch never woke me up. Left me to burn. Okay, also den kriegen wir nicht weiter höher.
850 ist das letzte, weil ich habe einen verkackt. Have you heard rumors of underhand dealings in the hospital? If you want to know what's going on. Okay. Goodbye for now. Time has lost its effect on me, but the suffering continues. So, quatschen wir nochmal mit ihr. Wir haben echt viel. Hier ist nichts Neues. Hier ist nichts Neues. Auch darüber können wir halt noch quatschen. So, da haben wir alles bei ihr. Das mit ihm ärgert mich natürlich. Das ist natürlich kacke. So, dann quatsche ich gleich mal mit dir. Good evening. Good evening, Doc. So. Da nichts. Persönliche Fragen. Oh, das Krankenhaus verlassen. Are you sure you want to leave this hospital? To become a nurse was a little girl's dream. But in the end, I don't feel that useful. I want more. I want to make things change. Hm. You should be proud of what you've achieved. This hospital represents hope for many people in need of help. Maybe you're right. But at the moment, I feel like we're just a cemetery waiting room. Hat geklappt. 3000 Punkte, damit haben wir alles. What steps are you prepared to take to feel more useful? I don't know yet. My sister believes that the real fight is in the streets nowadays. Maybe she's right. Maybe this is what I must do. War sie nicht die Stütze von dem anderen? And what about Milton Hooks? Does he share your point of view? For Milton, any change means more comfort and more peace. I disagree. If you feel that saving lives is not useful enough, perhaps it means that you Schaut's aus? On the contrary, my faith has never been stronger. Maybe we are all just too proud to face up to the fact that science cannot compete with God. 3000 Punkte. Damit haben wir alles. What can you tell me about the strange man visiting one of the nurses during her shift? Let me guess. You spoke with that old shrew, Harriet Jones. Do not pay attention to her, Doctor. She's full of fanciful tales. No matter how you feel about her, Miss Jones deserves our help. Who says I don't care for her? Hate is what keeps that old crone alive. She could have been telling the truth about the mysterious man. That old witch will end up in hell soon enough. Who cares if a nurse finds some happiness where she can? Okay. What can you Let me Da haben wir alles. Goodbye. Dann haben wir mit Piper gesprochen. Laufen wir einfach mal hier weiter. Quatschen mit ihm, weil da haben wir auch noch was rausgefunden. Tell me, Waverly, what do you think of Dr. Strickland's enthusiasm for his experimental research? Strickland is playing with his patients' lives for pride and glory. Now that, sir, is unethical. Are you thinking about something in particular? Harvey Fiddick needs delicate surgery. I believe we should stick to the usual procedure, but my young colleague obviously disagrees. Ich würde gern dem einem noch die Medizin geben und dann halt eben mal ein Nickerchen machen. Aber ich glaube, es geht nicht so einfach. And are you not afraid that your rivalry with Strickland may be blinding you? Rivalry? I guess you could call it that. But I will never be childish enough to let my personal feelings affect my judgment. Why do you wish to lead this surgery? I strongly believe that Mr. Fiddick should not be butchered to test an unproven procedure. If you are going to lead this surgery, I'm trusting you to assume the consequences of your actions, whatever the result. I'm not the kind of man who runs away from his responsibilities, Dr. Reed. There is no need for you to be looking over my shoulder. Da fehlt auch noch eine Sache. Das wollte ich nicht. So, persönliche Fragen. Da haben wir nicht auch.
zu ihrer Beförderung. What do you think of Dr. Tippett's opinion of your promotion, Waverly? Ich muss jetzt mal hier die Arme wegmachen. Maybe just a Nerven. little too attached to his So. prestigious position at the Pembroke Hospital. Really? Ah, jetzt kann ich That's viel näher her. exactly his diagnosis of you. A little too eager to get promoted? A little bit too proud? He has the right to think so. But I deserve this promotion. And I don't consider it anything but well earned. Okay. Gerichte über Erpressung. Können wir auch mal Have you heard anhören. about any blackmail going on in this hospital? Blackmail? Nonsense. Thank you for your time. Okay. Nee. Die Kamera lässt immer nicht so schnell los. So, wir haben hier, wie gesagt, dann quatsche ich mal schnell die zwei hier durch. Good evening, Doctor. Da habe ich nichts. Hier, ihr Sohn wollte Your sterben. son wished to die, Beatrice. Why did you hide such crucial information? Are you not aware suicide is a crime? Mortimer could be thrown in jail. I can't let that happen. I won't. I understand you fear the legal consequences, Mrs. Goswick. But don't you realize your silence significantly affects your son's case? All my son needs is help and comprehension. Not judgment and punishment for what he may or may not have done. Ich hasse diesen Stuhl. Nervt. So. Da wird sie uns nicht weiterhelfen, weil wir haben ja tatsächlich die für die Mission Good evening, Mr. Goswick. I'm okay. da. How painful is your throat, Mr. Goswick? So painful, I'd rather not. I'm sure you realize a doc... Not really. I see. Yes, maybe. Admit it, Mortimer. Your mother had you hospitalized here because you tried to kill yourself. Yes, it's true. All right, then. This is the first time we've really shared information about your case. Shall we call this progress? Call it what you want, Dr. Reed. You can trust me. I won't report you to the authorities. My one and only concern is your health. I guess I should thank you then. Can I help you in any way, Mr. Goswick? I wrote a letter for my mother. She was supposed to read it after my death. But I suppose she doesn't have to read it now. I see. And is this letter still near the place where you tried to take your own life? Yes. And I don't want anyone reading my last words. I mean, I'm still here. If you bring me back that letter, then perhaps we'll talk. Nice. Neue Untersuchung. I have to go now, Also. sir. Wieder eine neue Untersuchung. Perfekt. Forderung hat der. Naja. Wieso kann ich nicht mit dir quatschen? Weil du gerade was machst. Okay. Weil du gerade Good evening, aufgestanden Mr. bist. Phillick. Good evening, Dr. Reed. Any news about my operation? Nee, hier nicht. Hier nicht. Da fehlt auch noch eins. Goodbye for now. Okay, schade. Ich guck weiter. Wo war denn der Leichenbestatter? Der war hier irgendwo, wenn ich nach links gehe. Rakesh. Hier, der da. Da ist er, Rakesh. Dann quatschen wir mal kurz mit Rakesh. Good evening, Dr. Reed. Sie waren Sanitäter? Tell me the truth about your appointment as a medic during the war, Rakesh. The regiment administration appointed me by mistake. I had to learn the job on the spot, sir. Very hard, sir, but I rose to the challenge. You can't impersonate a doctor. You can't improvise a medical education. People could die at your hands. You're absolutely right, sir. But as a field surgeon, it was more like being a butcher. Do you believe you have really helped these people? My ratings were within the averages of the regiment. I saved lives, Dr. Reed. Does that not say enough about triage and war surgery? Do you realize how many soldiers died because of that decision? You should have refused. Yes, sir. I swear I did, sir. But no one listened. When the first wounded arrived,
I had to do what I could. It is an unbelievable story, Mr. Chidana. It was a time beyond belief, Dr. Reed. But I'm happy not to deal with the wounded. I prefer caring for the dead now. Mhm. Haben wir auch alles? Für ihn? Das ist auch schön. Goodbye, Mr. Das heißt, über ihn haben wir auch schon alles herausgefunden. Das ist gut. Wir sind ja richtig produktiv. Habe ich mit dir schon gequatscht? Wer bist du? Good evening, Doctor. Du bist der. Guck mal. Grund für Streit über Tell Akrodyt. me, Thoreau, what's the real cause of your dislike for Dr. Ackroyd? He refuses to admit that your blood transfusion technique is the only way to save Mr. Fiddick. I'm convinced we must use it. What Dr. Ackroyd really said is that you lack the skill to perform this operation efficiently. Is there anything you have to say about this? It's a false conceit. Dr. Ackroyd secretly envies your reputation. His jealousy blinds him. I'm not the real target here. Mhm. Ja, persönliche Fragen waren wir gerade drin. Hier ist auch nichts mehr. Okay. Goodbye, Dr. Strickland. Okay. Die haben wir hier jetzt eigentlich alle durchgequatscht, bis auf Milton. Harriet haben wir durch. Tippet ist hier oben. Good evening, Dr. Tippett. Dr. Reed, any good news to share? Okay. Nichts. Nichts? Goodbye, Doc. Okay, ohne Armlehnen ist doch komisch. So. Nichts. Das ist eigentlich gefährdeter Bürger. Nichts. Dann haben wir aber alles soweit. Oh, warte mal. Ach, von hier außen? Okay. Dann muss ich ganz schnell hier hin, wenn der gerade hier oben ist. Ah, deswegen kann ich darauf. Um den zu belauschen. Damn it! Why is this so difficult every time? That is better. That is better. I will make it through one more night. Mhm. Mhm. Aha. Ich will wieder ins Krankenhaus. Aha. Okay. Das hat... Nee, natürlich hat er das nicht gehört. Hey, Tippett. Good evening, Dr. Dr. Reed. I know you're taking drugs, Corcoran. Why take such a risk? I need it to endure the long shifts. We have no idea how long the epidemic will last. We can't let it win. I understand the gesture, Doctor. An immediate answer to an emergency situation, but this can't be a long-term solution. Thank you for your understanding, my dear colleague. And be assured, I have total control of my consumption. Mhm. Goodbye, Dr. Tippett.
Wo sind die? Da ist sie, Gwyn. Da ist sie. Na komm. Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. Ja, sagen sie alle. Hier habe ich nichts Neues. Tippets war medikamentenabhängig. Did you know Dr. Tippets was addicted to medication? I suspected this behavior for some time, but never dared to ask him about it. Until the day he confessed to me. Do you approve of his addiction? Of course I don't approve. But I understand he needs it to fight the exhaustion. Let's hope he'll stop injecting himself once the epidemic is over. And what if he doesn't? Then we'll have to convince him to stop. I believe he's still in control of his addiction, for now, but we must remain vigilant. Why would he confess to you about his addiction, Nurse Brannigan? Don't you know you doctors can't hide anything from a nurse? We're always there, even if you don't notice us. Do you consider yourselves our confessors, Nurse Brannigan? I wouldn't dare, Dr. Reed. But I'm intrigued. How did you discover Dr. Tippett's secret? What can I say? I seem to have a knack for discovering secrets. And for hiding them as well. Do you know if any of the hospital staff have criminal backgrounds? The people who work here all come from very different backgrounds, Doctor. Just like the patients. Mhm. Damit war ein Tipp, den sie uns gegeben hat. Have you seen a strange man visiting any of the nurses here? I've never heard of such a thing, Doctor. Also möglich. Ja. Goodbye, nurse. Call me if you need. Das haben wir. Dann quatsche ich mal kurz mit Milton. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? Ja, ja. Do you know that Nurse Hawkins is thinking of leaving the hospital? That's not a surprise. We've talked about it already. Does it not bother you? Sometimes I think she may be right. We should run away while we can. Question is, where can we go? Where is it safe? Ja, das war. Have you heard of any underhand dealings going on in this hospital? There are a lot of secrets round here. What kind of? I'm not in the gossip business, Dr. Reed. Goodbye, Milton. So, jetzt muss ich noch Dorothy finden. Aber wo ist die? Weil die war jetzt auch nicht im Krankenhaus. Ui. Piper? Sean? Harriet? Die muss doch irgendwo sein. Wir haben auch alle soweit durchgequatscht. Strickland. Wo ist die? Hier ist Sean. Ich gucke mal, ob ich noch ein Mittel gegen Erschöpfung machen kann gerade. Kann ich nicht. Vielleicht kann ich gerade was upgraden. Ich gucke mal auch hier rein. Ja, kann ich. Ich weiß nicht, ob ich aber den Pflock upgraden will. Aber ich brauche für den Pflock andere Sachen als hier. Gut, die Bleiplatte. Komm. Der macht ein bisschen höheren Schock. Lohnt sich das? Zusätzliche Schockpunkte, wenn die Waffe trifft. Ausdauerverbrauch senken. Dann nehme ich...
den Ausdauerverbrauch. Zack. So, haben wir die abgegradet. Die Waffe kann man auch upgraden. Da braucht man ein paar Teile. Eines Griffs. Verursachten Schaden. Nimmt Blutpunkte auf, wenn die Waffe trifft. Ist natürlich auch gut, weil Blutpunkte ist schon geil, weil Blutpunkte ist halt unsere Fähigkeit. Wir haben übrigens 2500 Punkte. Mal so kurz in den Raum geworfen. Wieso ist sie hier? Ist sie hier vorne? Und warum ist sie hier vorne? 2500 Punkte sind halt viele Erfahrungspunkte gerade. Aber dafür müsste ich den hier erstmal wieder heilen noch. Und den Kollegen hier. Noch gegen Erschöpfung. Und wir haben halt nichts. In dem Moment, wo ich schlafe und die nicht behandelt sind, springt der nicht eins nach unten. So, ich laufe jetzt mal vor, wo auf der Karte schaut, dass sie wäre. Hui. Die soll irgendwo hier vorne sein. Finde Dorothy in dem Bereich. Oh. Hier unten ist jemand. You're sure you don't come back with me? Nah, I have to see someone at the hospital. Be careful. You look so bad they may keep you as a patient. Fuck 'em. I don't like hospitals or doctors. Well then, when you go back to Whitechapel, you may find this useful. What is it? A pass for a free medical exam by the best nurse available. Just read it. I don't read well, but thank you, I guess. Mhm. Du hast gerade Mietz erschreckt. Oh, da vorne steht einer. Den kenne ich auch nicht. Den hier. Wer bist du? Please, sir. I need help bad. What's going on? I'm Blight, sir. Mutant Blight. I've lost my mate. Can't find him anywhere. I'm Dr. Jonathan Reed from the Pembroke Hospital. Please, calm down and give me more details. Oswald and myself were both infantry, sir. We were en route for the hospital, but... well, we had a disagreement. And Oswald ran off towards the canal. How long have you been searching for him? I can't go there. Too many rats by the water. Fucking rats. Can't stand them since the war, sir. Can't stand them at all. Don't be ashamed, Mr. Blight. Many soldiers who survived the trenches suffer from musophobia. I'll see what I can do for your friend. Jetzt schon 2100 Punkte. Can you tell me about yourself? I'm Oswald's best friend. We served in the same regiment, sir. Taking care of each other since we came back from the front. Wir hängen noch, hä? Einer hing und aus Versehen geflüchtet. Ah. Ja. This is a dangerous part of town. Das ist doof. What are you doing here? We were looking for the Pembroke Hospital. We both need help. Treatment, I mean. To get some sleep. Just need to feel better, sir. Okay. What can you tell me about your friend? His name is Oswald Thatcher. We survived the war together. Oswald is nervous and quite fragile since we came back from the war. Where was your friend the last time you saw him? He went down by the canal. He didn't want to go to the hospital. I think he went to the sewers on purpose. So I couldn't go after him. I have all the information I need for now. If I find anything out about your friend, I'll let you know as soon as I can. Thank you, Dr. Reed.
Da ist übrigens mittlerweile zu, wo wir den hinnehmen wollten. Das heißt, da kommen wir nicht mehr hin gerade. Aber Verräter im Krankenhaus. Den Gangster in der Kanalisation. Okay, na dann müssen wir hier die Kanalisation entlang. Wir haben hier eigentlich eh noch wenig erkundet, tatsächlich. Das müssen wir auch mal ein bisschen nachholen. Die wir aber auch genauso nachholen müssten, dass wir uns einmal hinlegen. Weil wir echt so ein paar... ja, Sachen haben. Ich laufe jetzt einfach mal hier auch so außen rum. Ich glaube, da müsste ich ja eh... Nee, da komme ich nicht zurück. Aber da... Ich laufe mal durch die Stadt und schaue mich mal da kurz mal ein bisschen um. Alter, der ist Stufe 11. Der ist deutlich stärker gewesen, als ich dachte. Warum war der Stufe 11? Aber schau mal, hier gibt's Stuff. Oh, großes Messer. This must be Clay Cox's knife. Oh. A fine blade. No wonder he wants it back. Ah, okay. Das war irgendeine Untersuchung anscheinend. Die ich jetzt auch so nebenbei mitgemacht habe. Okay. Ui. Guck mal, da könnten wir uns drüber schießen, da könnten wir uns raufschießen, aber ich will mich gerade nicht rüberschießen. Ich will einfach mal in dem Gebiet hier bleiben. Und hier mal ein bisschen rumschauen. Boah, voll Lava? Hier waren wir doch schon. Das Gebiet haben wir doch jetzt nicht verlassen. So wirklich was los ist hier auf den Straßen nicht? Kann das sein? Gut, hier sind die hier. Ja, okay. Natriumchloridgläser. Kaliumpermangat. Chin-Chin. Eisennitrat. Mit denen will ich mich gerade nicht anlegen, weil die bringen mir nichts. Ich will da nicht rüber. Also den Weg frei zu machen wäre relativ egal. Zack. Schön das Blut mitnehmen. Okay. Warum sind die hier? Dead inside. Warum sollte ich die Ratten nicht mitnehmen? Ups, Entschuldigung. So. Wir haben halt 2500 Punkte. 2800 Punkte über. Salikin. Ach, hier ist nur ein Versteck. Das ist mir egal. Aber halt echt viele Punkte. So. Hier auf der Straße irgendwas los? Hier vorne, oder? Ja. Guck mal.
Flop. So. Tschüpp. Guck mal, wir heilen uns auch immer durchs Beißen so ein bisschen. So. Ui. So, jetzt haben wir hier eigentlich alle so ein bisschen erkundet. Jetzt fehlt nur noch hier der Mülleimer. Mülli McMüllmüll. Und hier komme ich nicht rein. Oh, da sind wir wieder bei einer Brücke. Wollen wir da zu der Brücke? Ach, da sind wir bei der Brücke hier drüben. Wo es dann hier runter geht. Why not? Das sind Erfahrungspunkte, oder? $65. Ich weiß nicht, ob es Erfahrungspunkte sind. What the fuck? Was war das? Oh nein. Muss ich jetzt alles nochmal machen vom letzten Autosave hin? Nee, aber den kennen wir schon. Have you found? Not yet. All right. What can you tell me? His name? Okay. Ich muss mal kurz gucken. Also mit dem haben wir schon. Und Clay Crox wollte sein Messer wieder haben. Ich gucke jetzt einfach mal, ob ich das Messer habe. Hier. Ich habe ihr Messer gefunden. Found a gift from your wife. In that case, you'll be properly rewarded, Doc. Clay Cox is a man of his word. I hope that won't make me an accomplice to your future crimes. Who knows what I might do now I feel invincible again? Okay. I'll leave you for now, Mr. Cox. Ich habe noch 2800 Erfahrungspunkte gehabt. Okay. Einfach mal kurz, warte mal, wir können ja mal kurz rauflaufen. Ich habe mich ja gefreut, dass wir das eine Ding gekriegt haben. Ach, du kannst jetzt alles nochmal looten, oder wie? Oder hatte ich das vergessen gehabt einfach? Ich glaube nicht, dass ich es vergessen hatte. Kann aber schon sein, dass ich das vergessen hatte. Ja, ich glaube, das hatte ich hier nicht aufgemacht. Gibt's hier sonst was? Ich gehe dann jetzt mal rauf und schau mal, ob ich noch was gegen die Erschöpfung machen kann. Wenn ja, mache ich das gegen die Erschöpfung. Und vielleicht sollte ich dann mal... Ja, man kann alles wieder looten, etc. Natriumchloridlösung. Ich könnte sogar jeder, der Erschöpfung hat, damit gerade heilen. Ach, Manu. Ich habe leider nicht das Passende dafür. Und das haben wir schon. Die Waffe hier habe ich auch noch nichts Passendes. Weil wir haben ja 2 Leute mit Erschöpfung. Hier Clay Cox und den Dyson Delani.
Aber dafür müssten wir einmal wieder zurücklaufen. Zu der Kneipe. Aber wir haben knapp 3000 Punkte. Ist halt schon geil. Damit kann ich viel machen. Fucking viel. So, pass auf. Wir gehen jetzt erstmal den Clay Cox. Da vorne was gegen seine Erschöpfung. Hey, Doc. You're lucky to be alive, Mr. Cox. I hope you're starting to take better care of yourself. This place is full of sickness and decay. How could I get better in such a dump? Medizin geben. Consider yourself lucky that I'm treating all of my patients equally. But don't push your luck. Don't play the innocent with me. I'm sure you have good reasons to act this way. And also weaknesses that can be exploited. So, der erholt sich jetzt auch. Hat aber noch 2 Sachen, die wir rausfinden müssen. Der hat nur 700 Punkte. Hier, den müssen wir auch noch gegen Erschöpfung heilen. Und das wäre der Weg hier runter. Wir müssen an denen hier vorbei. Wir müssen hier vorbei, auch hier, wegen der Apotheke, damit wir wieder hier oder waren die hier drüben? Ich weiß nicht mehr, wo die Kneipe war. Die Docks, ich glaube, der war hier. Aber wir dürfen halt nicht einen Löffel abgeben. Aber pass auf, wir machen jetzt erstmal die Story-Mission. Ansonsten müssen wir dem halt später einfach eine höhere Heilmedizin geben. Und wir machen jetzt hier die Story hier mal kurz weiter. Ich hoffe einfach, wir schaffen es überhaupt. Das hoffe ich jetzt einfach mal. Ansonsten werde ich wirklich mal mich pennen legen müssen. Aber die Docks waren ja nicht so schwer. Die waren ja das Startgebiet sozusagen. Also müsste ich das ja sowieso dort schaffen. Aber ihr habt das gesehen, da in das andere Gebiet, wo ich rein wollte, keine Chance. Keine Chance. He's locked the door behind him. I need to find another way to follow him. Okay. This man has been savagely attacked and dragged to the floor. Okay, da ist auf jeden Fall einer. Aber die sind Level 8, die schaffen wir. Wir müssen schauen, dass wir ein bisschen knackiger werden. Das ist halt schon ein Unterschied im Schaden. So, warte mal. Ist der hier oben jetzt? Irgendwo? Weil hier höre ich ihn am lautesten. Aber da ist er nicht. Und hier ist auch ein Gegner. Der schaut mir doch ziemlich nach einem Bosskampf da unten schon wieder aus. Wir brauchen hier nicht hier raufschießen. Ich gehe erstmal
daher, oder? Gehen jetzt erstmal hier rum. Einen Bürger retten. Wo rette ich den? Hier geht's immer noch raus. Wo ist der zum Retten? Hilfe? Ich häng. Ich hing. Hallo? Hallo? Alter! So, jetzt haben wir den gerettet. Are you injured, sir? Help me get out of here. I need to get out. I'm Dr. Reed, and I'd be glad to help you, but you must calm down first. Please, take a deep breath and tell me your name. Okay. I'm Oswald Thatcher. Please, I need to get out. Mr. Thatcher, your friend Newton sent me to help you. Do you remember him? Yes, I do. Good. Now leave this place and enjoy the cool night air. It's quite invigorating. I'm sure you'll feel better if you do. Okay, ich kann nichts machen, außer Bürger gerettet. Bis zur nächsten Nacht ist er in seinem Bezirk angekommen. Okay, ist ja schön. Kann ich mit ihm auch so reden, als er gerade? Nein. Okay. Dann bringt mir das nichts, gerade mit ihm weiter zu quatschen. Finde den Gangster in der Kanalisation. Okay. Das heißt, wir haben den Gangster noch nicht gefunden. Und wir müssen hier weiter. Das heißt, wir müssen hier rüber. Wo es verdächtig nach Bosskampf ausgeschaut hat. Ach, und der ist jetzt auf einmal nur noch Level 4, oder wie? So. Nichts, nein. Aber Ratte nehme ich mit. Und wir haben irgendein Sammelobjekt gerade gekriegt. Warte mal. Ich habe es vergessen einzusetzen. Vergessen direkt zu lesen, weil es bringt ja auch Hinweise. Oder war das eins von denen hier? Ich glaube hier, da war's. Sankt Stolas? Ich glaube eines von denen war's. Nein! Mietz! Ich glaube eins von denen war's, weil hieß Sammelobjekt. So. Ich hätte Munition, falls es wirklich ein Bosskampf wird. Das wird definitiv ein Bosskampf. What sort of creature is this? Ich muss dringend an mich heilen.
Here's what's left of her. Not a... Some voucher for a free checkup in Whitechapel. What is Nurse Crane up to? I really must find her. Hab ihn. Sag doch, es hat sehr nach einem Bosskampf ausgeschaut. So. So, begib dich nach Whitechapel. Ich glaube, ich will erstmal zu die Docks, oder? Ah. Haben ihn kaputt. So. Dann haben wir den nämlich jetzt auch. Zack. So. Whitechapel wäre hier oben. Das war... Da könnte ich vielleicht durchkommen. Aber ich will ja eigentlich zu die Docks, gell? Bei den Docks fehlt... Also hier haben wir jetzt... Der hat Kopfschmerzen. Gegen Kopfschmerzen habe ich nichts. Kopfschmerzen kann ich noch nicht behandeln. Aber wir haben 3700 Punkte. Ich glaube... Das Vernünftigste ist gerade, wenn wir unsere 3000 Punkte, die wir haben, wirklich einsetzen. Zum Schlafen. Oder wollen wir erstmal noch ein bisschen warten? Wollen wir noch mal in den Docks rumgucken zuvor? Weil ich glaube, missionstechnisch Mortimers Wohnung können wir auch mal verfolgen, wo die ist. Das ist nicht verfolgen. Wo ist die Wo ist Mortimers Wohnung? Die ist hier. Die könnte man noch entspannt machen. Schnell. Pass auf, dann mache ich kurze Pause.